Myślę, że gadać im o Śląsku po polsku, to też nie jest to samo. Coś tutaj się traci w tej naszej translacji, także myślę, że tym medium optymalnym do gadania o Śląsku jest Śląsko-Gotka. I z rok słucham tego, co pani godo, że ktoś, kto nie jest ze Śląska i jak gdyby Śląsko-Gotka nie jemu jest dobrze znano, jest w stanie spokopić i mieć szpas ze słuchaniem tego audiobooka albo z czytaniem tej książki. I też trzeba powiedzieć, że ta Śląsko-Gotka, Karemiowych używał do pisania pierwszej tajli komisarza Hanusika, jest chyba trochę mniej hermetyczna od tej gotki, która potem się była wkrócona z każdą kolejną tajlą. Może ten śląski jest mniej śląski, mniej poprawny niż był potem.